katsu ka siis tabada mind kõigil nendel puhkudel, kui ma ütlen midagi niisugust, mis ei ole päris aru saada või oleks vaja täpsustada ja või laiendada ja süvendada. Kui võimalik, siis kui ma oskan, siis ma hea meelega täpsustan. Kui ei oska, siis pean öelda, et või noh, siis ikka tahaksin alati öelda, et ei oska. Aga oleks naljakas küll, kui me kõik asju oskaks. Muidugi ei oska, täitsa selge. Me on kõik ikka teel ja kohale jõudmine on, ma arvan, üldse üks. Minul igatahes huvi ei paku, mulle meeldib teel olla. Liikuda suunas, mis tundub olevat mõistlik ja kui õnnestub leida mõni mõte, mõni, mis aitab selgust saavutada ja no, süsteemiks põimida seda, mida varem ei ole õnnestunud, siis no, ongi need väiksed hetked, mida saab pidada, on üks õnne hetkedeks ja igal ühel väiksed rõõmud ka ju. Aga usun, et siia ongi tulnud need, kes ka tahavad otsida, luua selgust ise endas ja olla mõnikord toeks ka teistele. Täna tulebki kõne alla mentor. Me kõik oleme mõnikord natuke mentorid ka. Ja ma ei usu, et selleks peab keegi andma kuskilt mingi tiitli ja nüüd sind mentoriks. Ja siis alles avaneb õigus või võimalus selles rollis tegutsema hakata. See, võib ju nii ka, et mentoreid on ju ka diplomeeritud kuskil siin ja seal. Ja, aga kõne all on inimene, kes ise orienteerub. Vähemalt usub seda, et orienteerub. On saavutanud mingi selguse. On mitte ainult mõelnud, vaid ka katsetanud ja veendunud, et jaa, ole viga. Niimoodi võib. Tunnetab piire, võimalusi. Ja on vähemalt korra kogenud. Ja kogemus on kord asi, mida vahetada ei saa, mida saab üksnes omandada praktilise tegevuse kaudu, millega kaasneb emotsionaalne läbielamine. Kogemus. Kogemuse vahetamine on nonsens. Ei ole võimalik. Ja päris naljakas on, arvan, meenutada seda, et no, Nõukogude Liidus oli üks periood, kus lausa kõik lootused olid pandud kogemuste vahetamisel. Et oli nähtunud, kui sõitas igale poole kogemusi vahetama. See on ikka päris no, legaalne vorm käia napsi võtmas, aga rohkem midagi ei ole. Ja praegu nüüd Euroopa Liidus ju ka olete küllalt kuulnud, käib mõike best practice ja best. Kus see best on ju, mis pärast best ja siis see best practice on see, on see, mida peab igal pool vaatamas käima ja siis jutustamas käima ja siis kõik areleb. Tuhkagi. See on üks pettuse vorm. Muidugi on siin seal midagi huvitavat saavutatud ja vaatamas ikka võib käia, miks mitte. Aga paremal juhul, mida sealt saada võib, on siis mingi teave selle kogemuse kohta. Aga mitte kogemus. Kordan, kogemus omandab inimene praktilise tegevuse kaudu, millega kaasneb emotsionaalne läbielamine. Äparduste puhul me kurvastame, õnnestumiste puhul rõõmustame ja alateadusse laekub kogemus. Aha, kas niimoodi tee veel, kui vähegi võimalik või ära te mitte. See on kogemus. Ja siin on, mõned on, mõnel nüüd mõmsik kaasas juba ja mõnel alles mõttes ja küllap on igasuguses, aga ma selle koha peal kogemuse juures lausa ka rõhutaksin veel, et kui ikka näiteks lapsel, pisiksel lapsel veab nii väga, et ta näiteks ukse paku pealt kukub omale korraliku muhu pähe ja no siis on küll hästi. Aga kui ta on, seda õnne ei ole, siis ta kukub kuskil kõrgemalt. No tabureti pealt või laua otsast või puu otsast või siis murrab mõne kondi ära. Ja ta kogemus
on tohutu tähtis. Ja ma panen sõrmed natuke jällegi niimoodi erilised. Paneme selle sõrme tähistama, mis pikali on teadmist, selle oskamist, püsti sõrme ja pöidla kogemust. Ja see, mida kvalifikatsioonis kutsutakse, on teadmiste, oskuste ja kogemuste ühtsus. See koht. Seda rääkida ei saa, aga see just see ongi väärtuslik. Rääkida saame sellest, hoolitsa saame kõige kolme eest. Aga vaja on, et tekiks nende ühtsus. Kui pähe tekib, õnnitlen. Ei teki, minu kaastune. Ja mitte teha saab midagi seal. Aga kui pea võtab, et no, näiteks teadmis on tohutu palju, teab nii kui üliõpilased enamik. Teab päris hästi, kõik teavad. No kõik ei tea, aga paljud teavad. Oskavad üsna vähe, aru ei saa mitte midagi, kokemust ei ole. No, haridus ka ei ole. Ja süsteemse mõtlemise kohta on Eesti talupojal olnud tünn, eks ole, tünnilaua seadus ja ma olen sellest korduvalt rääkinud ja ikka veel ja veel ja seda tasuks ikka paljudele meelde tuletada. Pole ju mõtet teha mõni laud, seal ei tea kui kõrge, mitu meetrit, eks ole, lihvida seda siis ja suuremaks, eks ole. Kõrval, mõni laud on 5 sentimeetrit või mõnda lauda pole üldse. Tünni ka pole ju. Ja kui kasvu näiteks teadmise on tohutu palju, lihvime neid veel ja hangime juurde, teeme veel rohkem, eks ole. Noh, ka tatuke oskame kasutada ka kuidagi moodi mingi, aga kogemust, millega kaasneks ette nägemise eratundmise võime, pole ja kokkuvõttes haridust ka ei ole. Nii et kõne all on täna tegelikult üsnagi oluline asi ja nüüd küsimus sellest ja kuidas see siis kujuneb ja missugust osa etenduvad siin igasugust tegurid. Sest ega ju haridust anda nii nagu nii mõneski ülikoolis ja ka Toompeal ja seal Nunne või Munga või mis täna see on seal tähtis? Munga vist. Räägitakse, ei saa anda ju. Ega kogemust ka anda ei saa. Ja oskusi anda või? Anda ei saa. Need põjunavad inimesest. Juhul kui, võtja siit küsimus, millistel eelust. Haridus. Haritud inimeseks kujuneb inimene, no ikkagi kogu elu ja igas etapis midagi. Ja kui me käsitleme haridust fenomenin, on üks problemaatik, käsitleme protsessin, on teine problemaatika. Ja ma nimetan siin praegu seda sama protsessikäsitlust ja sel juhul on valmisolekute kujunemise elukestev jada. Ja nüüd ongi küsimus, milleks on vaja, millises eas poistel ja tütarlastel valmis olla. Ja vaata valmisoleku kujunemise ja ta elukestel. Ja noh, siin eriliselt olulised on need üleminekud. Ja vaata nendes kõige raskemates kohtades ongi vaja inimesel üsna sageli kedagi veel. Kedagi, kellega saaks arutada. Kedagi, kellel on rikkalikum kogemus. Süsteemsem teadmine. Ja kellel on olnud õnne katsetada, mõtestada, modelleerida ja niimoodi, et tekiks selgus. Need, kes midagi teavad, need on küll, aga kes peas oleks selgus, see on tähtis. Ja siis tekib moraalne õigus. Arutada ka teistega ja vaja on võimet ette näha, mis siis juhtub, kui teeme nii. Mis siis juhtub, kui mitte midagi ei tee. Mis siis juhtub, kui teeme teisiti. Vaata, see on nüüd see raske koht. Kuidas tekib see võime? Teid on palju erinevaid teid. Üks ühtemoodi, teise teistmoodi. Üks peab ikka saama kõvasti lasta tagumikku enne, kui hakkab mõtlema. Teine jagab välja päris kiiresti. Nii et see on väga erinev. Ja mina ei söönda küll öelda, et niimoodi see käib. Ei saa. Lihtsalt rõhutame praegu, et neid on palju ja erinevaid. Ja igal teel on omad plussid ja omad miinused. Ja kui keegi arvab, et mina näiteks olen kunagi võtnud pähe ja arvanud, et ma nüüd räägin teile ära, kuidas see käib, siis ta küll eksib. Mis üks mõte, et minu peas olnud ei ole. Ja
ja mida, mida siiski söandan loota, on see, et ma pean näidata, kuidas moodi mina nendest asjast aru saan, lootuselt iga üks mõtleb oma peaga, mitte ainult edasi ja kaasa, vaid mõtleb lausa uut moodi, teist moodi, paremini. Ja iga teadmine on ainult eeldus selleks, et mõelda juurde, uuesti, täiuslikumalt, sügavamalt.